so. Sama. Warung pe banya. Oh, nda ada doi kita. Sama, kita nda ada doi. Bagaimana dang? Tenang. Ada ade kacili sana. Ih, kiapa kita dang? Jo tong pajak. Mari jo. Kak, jang pajak kasiang pa kita, Kak. Nda ada doi kita. Jang pajak. Ah, sagala rupa ngana. Jang pajak kasiang. Nda ada doi kita. Tetap, eh. Bage. Iyo, tara, ngana penting skali ngana. Aus kita. Aduh. Alus kendoon. So itu, jang pangge pa kita anak kacili, Kak. Ingat, namaku adalah Siva. Dengar. Kita pe nama Siva. Siva dia, no. Mari jo. Aduh, Siva kote. Cuma di film ta kira. Mar, kakak dua tadi kang minta maaf kata. Oke guys, itu jo video dari torang. Sekian, sekian short movie yang tidak terlalu panjang. Tapi itu kemarin itu mempunyai banyak pesan. Jadi torang nda boleh anggap remeh dang, nda boleh pandang enteng. Biar dia kecil, iya, maka itu musti saling hormat. Karena sama deng contoh, contoh kitab, Nabi Daud, kan? Iya. Meskipun Goliat pe pai skali, pai, pai, pai skali, mar tapi dia mampu melawan. Itu sama deng torang. Torang, meskipun pesan dari tadi, torang pe bencana besar, torang akan melawan besar, pasti kalau torang lakukan itu baik dan baik dan percaya kepada Tuhan, pasti akan dapat. Itu menurut torang. Kalau ada kritik, saran, klik di bawah, komen di bawah. Dan jangan lupa like video, komen. Komen sudah tadi. Oh, share. Share pa ngoni pe tamang-tamang yang ada di luar sana, supaya ngoni pe tamang-tamang yang di sana boleh sadar kalau dorang membuat pandang enteng. Ya, jangan lupa lagi subscribe Traffic Channel untuk mendukung torang channel.